Bueno. ¿Y qué tiene que ver eso? Emma tiene re poquito cuello, jirafa. miren. Yo soy el que más cuello tiene de todos por lejos, amigo. Y puedo hacer algo que vas a quedarte impresionado que no voy A a ver, hacer. hacelo, dale. No voy a hacerlo, amigo. Hacelo, por favor. Dale, boludo, ya cantado. Sí, y vas a decir no alto cuello. A ver, y mirá para arriba. No, no me parece tan exagerado. ¿No? ¿En serio? No. El del chino es más largo. Ahí, el mío no es El finito. chino es una No, tortuga. boludo. El chino parece una tortuga. dijiste. Ah, el chino parece las tortuguitas. ¿Qué pasa si haces así, coñete, y después salí? Y saca el cuello. It's a turtle, boy. Un elefantito soy. ¿Ese es el sonido del elefante? Sí. Se está Así. muriendo ese elefante. ¿Alguna vez se subieron a un elefante? Emma, me preocupan mucho los zoológicos que frecuentabas. ¿Por qué? Ruido Los de elefantes hacen... ¿Cómo hace un león? ¿Cómo hace una pantera? ¿Y el león? Pantera. ¿Tigre? ¿Un gato? ¿Un perro? Boludo, fue el gato más raro del mundo. Un gato hace miau, boludo. Hace miau. No, pero ronronear, ronronear. Amigo, ¿hay una palabra más linda que ronronear? Ronronear, amigo, es re. Ronronear. ¿Cuál? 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 ¿Cuál es la palabra más linda? Ronronear. Así. Decir palabras lindas. Arranco. Ronronear. Sigo. Ciruela. Seguí. Palabras lindas que son. Pastelito. Pastelito. Sí, pero Frutilla. Pastel. ¿Qué dijiste? Frutilla. Pastel también me gusta. No, frutilla no. Frutilla, frutilla. muy frutilla. No. Muy crocante, es muy cortada. Frutti. Frutilla. Ciruela. Ternura. Pareo. No, diferente. ¿Qué? Pareo. Pareo. ¿Mareo? Pareo. Pareo, no me parece ni... Ciruela. ¿Cuál dije primero? Solo las tuyas son lindas. Y amigo, digan lindas. ¿Por qué ciruela? Ciruela y cuál más dije. Florcita. No, Florcita no dije. Pero yo, digo. No es linda Florcita. ¿Cómo no es linda? ¿Qué sos vos? ¿El juez? Cajón me gusta. Chiquita. Profesor de lengua. Chiquita. Chiquita. Chiquita o chiquito. Chiquita. Es re chiquita. que el significado Ah, estaba ¿te en acuerdas cuando contra, te ¿no? decía así? Profesor de No, lengua. ciruela. no es así en sí. Profesor de lengua. Caricia. Es muy... K. Bueno, son las tuyas, son lindas. Amigo, pero pensá. Caricia, arranca fuerte. Ciruela. Decime ciruela de forma fuerte. Che, igual Bueno, Caricia, amigo. ¿quién la Ciruela, dijo? ¿Vos le dijiste? suena bien. Tremenda esta Caricia. Linda. Caricia es divina. Caricia es re linda. Pastel y Qué pastel. No, lindo porque nombre dice para una CA, mujer, amigo. boludo. Caricia. Caricia. Emma, Sí. Emma, CA ya es un fuerte, choca. Pero no, nene, Nico, no, nene. pastel, Caricia. Pastel que dijo yo y Pastel. pastelito que dije yo. Los dos son re lindos. Me gusta más pastelito, pero no me encanta, amigo. Pastelito, amigo, es la palabra más tierna. Un boludo. nombre que se llame pastel me gusta. Sweetie. Pastel. ¿Qué? Sweetie. No. Paz. Mirá, Dulce. ciruela. Es muy... Leche. No, ya Te me vas a agarrar gusta. la guerra, entonces como que... Paz. Donde hay paz hay guerra. Claro. Es muy random lo que estás hablando igual. Es como muy... No hay... ¿Cuál fue